Le Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Comme l'anguille d'une biche après la vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Du Christ notre rocher, en coulé des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre
grâce du Père, du Fils et de l'Esprit, je t'offre l'acclamation céleste qui retentit sans fin. Saint, Saint, Saint le Seigneur au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Psaume 24. Seigneur, tu as sauvé mon âme de la mort. Je marche en ta présence sur la terre des vivants. Seigneur, tu as sauvé mon âme de la mort. Je marche en ta présence sur la terre des vivants. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme, vers toi, mon Dieu. En toi j'ai foi que je n'ai point honte, que l'ennemi ne se moque pas de moi. Pour j'espère en toi, de honte, mais honte à qui trahit sans raison. Fais-moi reconnaître, Seigneur, tes voies, mon Dieu, enseigne-moi tes sentiers. Dirige-moi dans ta vérité, enseigne-moi, c'est toi le Dieu de mon salut. En toi tout le jour j'espère, en raison de ta bonté, Seigneur. Souviens-toi de ta tendresse, Seigneur, de ton amour, car ils sont de toujours. Ne te souviens pas des égarements de ma jeunesse, mais de moi en ton amour, souviens-toi. Droiture et bonté que le Seigneur, lui qui remet dans la voie les égarés, qui dirige les humbles dans la justice, qui enseigne aux malheureux sa voie. Pour ses chemins son amour et vérité, pour qu'il garde son alliance et ses préceptes. À cause de ton nom, Seigneur, pardonne les torts car ils sont grands. Est-il un homme qui craigne le Seigneur, il le remet dans la voie qu'il faut prendre. Son âme séjournera dans le bonheur, sa lignée possédera la terre. Le secret de Dieu est pour ceux qui le craignent, son alliance pour qu'ils aient la connaissance. Mes yeux sont fixés sur le Seigneur, car il tire le métier du fidèle. Tourne-toi vers moi, pitié pour moi, solitaire et malheureux que je suis. Desserre l'angoisse de mon cœur, hors de mes tourments, tire-moi. Vois mon malheur et ma peine, efface tous les égarements. Vois mes ennemis qui foisonnent, de quelle haine de violence ils me ravissent. Garde mon âme, délivre-moi, point de honte pour moi, tu es mon abri. Innocence et droiture me protègent, j'espère en toi, Seigneur. Rachète Israël, ô Dieu, rachète-le de toutes ses angoisses. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles.
Psaume 62. Dieu, toi mon Dieu, je te cherche dès l'aurore. Mon âme a soif de toi. Après-toi, languit ma chair. Elle sèche la connaissance. Je veux te contempler au sanctuaire, voir ta puissance et ta gloire. Meilleur que la vie en amour. Meilleur que des monts mirages. Je veux te bénir en ma vie. À ton nom élever les mains. Destin qui assasie mon âme. Joyeux de louange à ma bouche. Quand je songe à toi sur ma couche, au long des veilles, je médite sur toi. Toi qui fus mon secours. Et je vis à l'ombre du désert. Mon âme se presse contre toi. Ta droite me sert de soutien. Mais ceux qui me chassent de mon âme, qui descendent au profond de la terre, On les livre au tranchant de l'épée. Ils deviennent la part des chacals. et le roi se réjouira dans le Seigneur. Quand les menteurs ont la bouche fermée, oh les ciels, que les ciels leur Seigneur, tu as sauvé mon âme de la mort. Je marche en ta présence sur la terre des vivants. Psaume 134. Louez le nom du Seigneur, louez serviteurs du Seigneur. Officiant dans la maison du Seigneur, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Louez le Seigneur car il est bon, jouez pour son nom, il est aimable. C'est Jacob que le Seigneur s'est choisi, Israël entre les fils d'un avantage. Moi je sais qu'il est grand le Seigneur, que notre Maître surpasse tous les dieux. Tout ce qui plaît au Seigneur, il le fait, au ciel, sur terre, au fond des mers. Faisons monter du bout de la terre les nuages, il conduit avec les éclairs la pluie. Il tire le vent de ses trésors, tout ce qui est du Seigneur il le fait. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, depuis l'homme jusqu'au bétail. Il envoya signes et prodiges sur Pharaon et tous ses serviteurs. Il frappa des païens au grand nombre, il périt les rois malheureux. Et il donna la terre en héritage à Israël son peuple. Seigneur, ton nom à jamais, Seigneur, ton souvenir d'âge en âge. Le Seigneur a prononcé pour son peuple, il prend en pitié ses serviteurs. Il les donne des païens
tant de points et pas le moindre souffle en leur bouche. Comme elles seront ceux qui les firent, quiconque met en elles sa foi. Maison d'Israël, bénissez le Seigneur. Maison d'Aaron, bénissez le Seigneur. Maison de Lévi, bénissez le Seigneur. Les craignants de Dieu, bénissez le Seigneur. Béni soit le Seigneur depuis Sion, lui qui habite Jérusalem. Cantique d'Isaïe, page 268. Cieux, écoutez le Seigneur, terre, prête l'oreille, car il parle. J'ai fait grandir tes fils, mais ils se sont révoltés contre moi. Nation pécheresse, peuple chargé de crimes. Ils ont abandonné le Seigneur, ils se sont dérobés devant moi. Vos mains sont pleines de sang, lavez-vous, purifiez-vous. Ôtez votre méchanceté de ma vue, cessez de faire le mal. Apprenez à faire le bien, recherchez le droit. Secourez l'opprimé, soyez juste pour l'orphelin, plaidez pour la veuve. Venez alors et discutons, dit le Seigneur. Quand vos péchés seraient écarlates comme la neige, ils blanchiront. Quand ils seraient rouges comme pourpre, comme la laine, ils deviendront. Si vous vous décidez à obéir, vous mangerez les produits du terroir. Mais si vous vous obstinez dans la révolte, c'est l'épée qui vous mangera, parole du Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Jean Chrysostome au IVe siècle. Le Christ nous demande ici deux choses: condamner nos péchés, pardonner ceux des autres. Et il veut que nous fassions la première à cause de la seconde, qui sera alors plus facile. Car celui qui pense à ses propres fautes sera moins sévère pour son compagnon de misère. Et pardonner non seulement de bouche, mais du fond du cœur, pour ne pas tourner contre nous-mêmes le fer dont nous croyons percer les autres. Quel mal peut te faire ton ennemi qui soit comparable à celui que tu te fais toi-même, puisque l'aigreur que tu gardes contre lui attire sur toi la condamnation de Dieu? Si au contraire tu lui opposes une sagesse et une modération vraiment chrétiennes, le mal qu'il te fait retombera sur lui, et il sera le seul à en souffrir.
Mais si tu te laisses aller à l'indignation et à la colère, tu seras blessé, non par l'injure qu'il t'a faite, mais par le ressentiment que tu en as. Ne dis donc pas « Il m'a outragé, il m'a calomnié, il m'a fait quantité de misère ». Plus tu dis qu'il t'a fait de mal, plus tu montres qu'il t'a fait de bien, puisqu'il t'a donné l'occasion de te purifier de tes péchés. Ainsi, plus il t'offense, plus il te met en état d'obtenir le pardon de tes propres fautes. Songe donc à tous les avantages que tu retires d'une injure soufferte humblement. Tu mérites ainsi le pardon de tes propres fautes. Tu t'exerces ensuite à la patience et au courage, et tu acquiers enfin la douceur et la charité, car celui qui est incapable de se fâcher contre qui lui a causé du chagrin sera davantage encore charitable envers ceux qui l'aiment. Ton ennemi t'a fait du tort, raison de plus pour avoir pitié de lui. Ce n'est pas toi qui as offensé Dieu, c'est lui. Et toi, tu es heureux si tu le supportes. Souviens-toi que le Christ, allant mourir sur la croix, pleurait ceux qui le crucifiaient. Il doit en être de même pour nous. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Pierre s'approcha de Jésus pour lui demander « Seigneur, quand mon frère commettra des fautes contre moi, combien de fois
dois-je lui pardonner? Jusqu'à 7 fois? Jésus lui répondit, je ne te dis pas jusqu'à 7 fois, mais jusqu'à 70 fois 7 fois. En effet, le royaume des cieux est comparable à un roi qui voulut régler ses comptes avec ses serviteurs. Il commençait quand on lui amena quelqu'un qui lui devait 10 000 talents, c'est-à-dire 60 millions de pièces d'argent. Comme cet homme n'avait pas de quoi rembourser, le maître ordonna de le vendre avec sa femme, ses enfants et tous ses biens en remboursement de sa dette. Alors, tombant à ses pieds, le serviteur demeurait prosterné et disait, « Prends patience envers moi, et je te rembourserai tout. » Saisi de pitié, le maître de ce serviteur le laissa partir et lui remit sa dette. Mais en sortant, le serviteur trouva un de ses compagnons qui lui devait 100 pièces d'argent. Il se jeta sur lui pour l'étrangler en disant « Rembourse ta dette ». Alors, tombant à ses pieds, son compagnon le suppliait « Prends patience envers moi, et je te rembourserai. » Mais l'autre refusa et le fit jeter en prison jusqu'à ce qu'il ait remboursé. Ses compagnons, en voyant cela, furent profondément attristés et allèrent tout raconter à leur maître. Alors celui-ci le fit appeler et lui dit, « Serviteur mauvais, je t'avais remis toute cette dette parce que tu m'avais supplié. Ne devais-tu pas, à ton tour, avoir pitié de ton compagnon, comme moi-même j'avais eu pitié de toi ?» Dans sa colère, son maître le livra au bourreau jusqu'à ce qu'il eût tout remboursé. C'est ainsi que mon Père du ciel vous traitera, si chacun de vous ne pardonne pas à son frère de tout son cœur. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est notre force et prophète. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner d'affranchir de la crainte et de livrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre,
guide pour nos pas au chemin de la paix. Comme nous l'avons appris du Seigneur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Ne nous prive pas de ta grâce, Dieu fidèle, qu'elle nous consacre à ton service et nous assiste toujours. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nous